Hai, pada kali ini saya akan memperkenalkan dan juga akan memberikan tutorial singkat untuk dua unit mesin penghancur kertas dari Torii TPR 210 dan juga TMA 3400. Sekarang kita akan mempelajari bagaimana cara menggunakan mesin penghancur kertas TMA 3400. Di atas unit mesin TMA 3400 ada tombol power yang sedia di sini. Ketika pilihan on, dan lampu power menyala, off, dan juga ref. Ref itu adalah arah balik. Nanti akan saya jelaskan satu persatu. Oke. Apabila kita hendak menghancurkan kertas, kita cukup masukkan lembaran kertas ke dalam lubang penghancur kertas yang berbahan belakang. Kita pindahkan posisi ke on. Otomatis mesin akan menghancurkan kertas dan tidak perlu menekan tombol bawah yang lain. Apabila di tengah proses penghancuran kertas kita mengalami paper jam atau kertas yang menghambat tersangkut di dalam, kita bisa pindahkan ke posisi ref. Kita akan dua-dua dan kita bisa ulang lagi untuk mesin penghancur kertas TMA 3400 dilengkapi juga dengan sensor kapasitas penuh dari penampung potongan kertas. Jadi apabila kapasitas sudah terisi penuh, maka mesin TMA 3400 akan berhenti dengan sendirinya dan Anda tidak diizinkan kembali untuk menghancurkan kertas sebelum potongan kertas dikeluarkan. Anda bisa membuang ini dulu. Satu lagi, mesin penghancur kertas TMA 3400 menghancurkan kertas secara cross cut, jadi potongan kertas lebih kecil sehingga hasil potongan kertas tidak dapat sama. Ini adalah kelebihan produk kami. Oke, mari kita lanjut dengan fungsi selanjutnya. Mesin TMA 3400 juga dilengkapi dengan penghancur CD. Lubang untuk penghancur CD adalah lubang yang disebut di depan. Dan untuk tekan tombol on, kita masukkan CD. Hasil potongan CD berada di dalam penampung CD yang Anda harus pasang sebelum Anda memulai penghancuran CD. Mesin penghancur kertas TMA 3400 dilengkapi juga dengan buku petunjuk dan juga kartu garansi. Garansi yang diberikan oleh kami akan melindungi mesin Anda dari segala bentuk kerusakan yang diakibatkan oleh kesalahan produksi atau juga dari cacat produk dari mesin ini. Namun kartu garansi ini tidak mencakup segala kerusakan yang diakibatkan oleh kesalahan atau kelalaian pengguna. Seperti contoh,
Anda memasukkan kertas lebih banyak daripada kapasitasnya. Anda juga menghancurkan kertas yang lebih tebal, atau Anda juga menghancurkan yang bukan kertas, seperti contoh paperclip atau sebagainya, sehingga membuat pisau di dalam atau gigi yang mekanik yang ada di dalam rusak. Oke, jadi mohon baca buku petunjuk cara penggunaan, apa yang dianjurkan dan apa yang tidak boleh.